mar choulúidir a gceanna chéile tránó na TG inis an príomh nuas gricin a rimir sé go chéan chutha stratha se fearr le ha gceanamh go má Padraig Walsh de Kilkenny agus Walsh is tús tóca ge Brian Kennedy fear na Lachtain agus fear a dhéanamh anna bhatha gach na stratha se chun Richie Hogan inis gan éon bhuaile Richie scoile féintin agus pointe anna bhaile agus Tipperary agus Noel McGrath agus tá sé tuis slíanamh do hénig go machchan tugaí John O'Dwyer's in hit scored the Heverdarden BEO 5 I get Jackie Turtle le siúd go dtí seo sa chláir stacharéis grí Woodlock agus Penley agus búilte ád lena ghólan sonnaige. Ik sé sa múl fecinn cad a hálaigh inis mar bhíoh na rétóirí anna íona sin a fearach beidir James Owen go bhfuil sé tar éis scuil leis gur timpiste bhí ann. Bhín cluiche agus nuair a bhíon cluiche comógíocht arsúla bhí sé dachar an gréibh hesan á réidir mar bhí sé ag bogad timpeall agus ní raibh sé séad asú síos an fáil. Anna cliste gan Noel Mar a han sé last year the Noel McGrath agus tá féinte talk again Barrow na Dibberdoch. McGrath stacha John Chuan agus John O'Dwyer a leonolta stacha fan Nis taisa go gástró sa stacha droi ficha sin neartta ge Henry agus skill choma húcáil mátá ge Cathal Barrett fós an de Kilkenny Mark Kelly in san na rás agus tá cinenne le déanamh sa ge James Owens in ish agus puck Éirice Brown to ge má stoppin si dé right bula mór sicóí túl do Kilkenny agus ceann ardúig Tipperary cinnte. There's that again, we're going to Nash. Like I say, couldn't Liam, Jenna here, need a bit of